Lirika večnog trenutka o svevidećem Bogu vidu. Dragan Simović. Danas je dan Boga vida. Bog vid jeste Bog svetlosti, Bog videla, veoma moćan Bog u belih Srba. On je svevideći Bog, zato su ga i prozvali svevid, svetovid. Njegovo prvobitno i osnovno ime je vid. Tek docnije je njegovom osnovnom imenu pridodato sve i sveto. Koliko je Bog vid bio omiljen u belih Srba, svedoče i divotna lična imena, kako muška, tako i ženska. Vid, vide, vido, vidan, vidosav, vidojko, vida, vidana, vidosava, vidojka. Kao i zakletva među belim Srbima kroz stoleća i tisućleća. Tako mi očinjeg vida. Bog vid vraća i nevidecima, to jest slepima, očinji vid. Po verovanju naših zvezdanih predaka, ko veruje i proslavlja Boga vida, njemu će se i vid očni povratiti. Bog vid nije običan Bog, već je on jedan od trojice najmoćnijih bogova, Svarog, Vid, Perum. Bog vid nema nikakve veze sa judeo-kršćanstvom. On je iznad svih zemaljskih vera i religija. Bog vid je naš ved srpski Bog i božanski praotac naših otaca.